Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, o lou polokalama faaauau lenei o le Jesus is the Answer podcast. Ia, i lenei aso na fua, e pei ona masani ai, ona tatou mafuta ai i aso na fua taitasi. Ia, ae le i tele ni tala, ia ae muamua ona ave le viiga ma le faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei, ona o lenei aso sa faapena sa tatou feagai i feau ma galuega. Le gata foi i lea, o nisi foi o fuafuaga faaleaiga sa tatou feagai ai i lenei aso. Le gata i galuega o totonu o aiga, ia, ma polokalama uma o lenei aso sa tatou feagai ai. Faafetai ai la i le Atua ona o le ola ma le malosi ua tatou maua, sa faapena ona tatou faatino ai tulaga o lenei aso. Aua e talitonu lava le agaga ma le loto, ana leai le ola ma le alofa na foai mai e le Atua mo oe ma a'u i le aso lenei, ia, talitonu e tatou te le iloa pe a mai uiga o lenei aso. A o le viiga ma le faafetai i le Atua, lea ua tatou mafuta i lenei aso i luga o le tatou polokalama po o luga o tapega faiilagi i lenei afiafi. Faafetai la i le Atua ona o le malosi o lo o e maua ma ou maua. Faafetai foi i le Atua ona o le avanoa taua ua mafaia ona toe tatou mafuta ai lenei afiafi i luga o le tatou polokalama, pei ona masani ai i aso Gafua taitasi. Viia le Atua! A, viia le Atua! Ia, o mea silisili ua ia faia mo oe ma a'u i lenei aso. Amen. O le, ia, o le viiga maualuga lena i le Atua. A, faafetai foi i le Atua ua iu lenei aso, ua lata ona mou atu le malamalama. Faafetai i le Atua, ia, ua iu lenei aso e leai se faalavelave na tupu ia te oe ma a'u i lenei aso. Ia, ae o le viiga lena ma le faafetai i le Atua, a, ona o mea silisili ua ia faia. Amen. Ia, o lau polokalama lenei, o le tou auauna lenei, Power Faraimo, a, tatou polokalama tautua ai mo oe, ia, auā le upu a le Atua, le upu a le Atua, a, e faamalosi ai o tatou tagata i lea aso ma lea aso. Amen. Ia, viia le Atua, faafetai i le Atua i mea uma, a. Ia, lenei aso, ia, matagofie, ia, e le tele lava ni fuafuaga o lenei aso, mea tuai lava, amen. Ia, ae faafetai i le Atua, ia, o lenei avanoa ua mafua ai ona tatou faapenei ai i lenei afiafi po o lenei itula i luga o tapega faiilagi. Amen. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, ae o lenei taimi ia ou te fia faatalofa atu i paia ma mamalu o si o tatou atunuu, amata mai mauga tele seia paia mauga iti. E le gata foi i lea, ia o tatou aiga, o uo ma e masani. Ia, i lenei afiafi, faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi. Amen. Ia, e te fia faatalofa foi i feoi o le talalelei. Amen. Ia, ia outou susuga i faafeagaiga, ia, ma outou faletua. Fea lava se mea o lo o outou galulue i le tauasuina o le upu, le ipuvai o le ola, i lea aso sa ma lea aso sa. O fea foi le tulimanu po o mea, po o fea foi o lenei lalolagi o lo o outou galulue ai. Faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi ia te outou. Faafetai la outou onosai i le galuega a le Atua. Faafetai la outou naunau ina ia faapena ona tumau pea le fanau a le Atua i le upu, le gata i lea ia faapena ona faamalosia pea le ola faaleagaga o ona tagata e ala i la outou a upu folafola i lea aso sa ma lea aso sa ma lea aso sa. Talitonu e le faigofie la outou galuega. A o lo outou alofa i le Atua ma lo outou naunau ina ia tele ni agaga e faaolaina ma manuia ma maua le Malo o le Atua, lea e faatalofa atu ai le polokalama ia i lenei afiafi mo outou. Faafetai foi i la outou nofo tatalo. mo le tatou polokalama. Faafetai talitonu o lo o outou tatalo mo le tatou polokalama ina ia faapena ona maua pea le avanoa e tautua ai mo le lalolagi i luga o tapega failaga, tapega failagi e ala i le upu a le Atua. Lea ia e faatalofa atu ai le polokalama i la outou susuga i faafeagaiga mo outou faletua. Ia, le gata foi i lea, ia ou te fia faatalofa foi i lenei afiafi, ia, i nai ou matua faaleagaga, le susuga i le faafeagaiga ia Wesley Isatake ma le faletua ia Tauva, ia, i lenei afiafi, ia faamanuia tele le Atua ma faatalofa atu polokalama ia te oulua, nai ou matua faaleagaga i lenei afiafi. Faafetai i la oulua nofo tatalo, faafetai foi i le la oulua fesoasoani foi ia te au, ia ma faufautua ia te au e ala i le ola tautua ma le ola auauna i le Atua. O lea ia e faatalofa atu ai le polokalama ia i lenei afiafi. Ou te fia faatalofa atu foi i si au ekalesia. Amen. O le Rejoice in God's Vision, Hayward Assembly of God, lenei afiafi. Faatalofa atu le tatou polokalama ia te outou. Faafetai la outou nofo tatalo mo le tatou polokalama. Ia, e le gata foi i lea, ia, o susuga i faafeagaiga uma o lo o matou galulue i totonu o le matou pulega o le Assembly of God i nei i le Bay Area. Faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi i la outou susuga i faafeagaiga. Ia, e le gata i lea o la outou ekalesia i lenei afiafi. Ia, le gata foi i lea, ia, ou te fia faatalofa foi i ao sinasina o si o tatou atunuu, nai o tatou tamā ma tinā matutua. E le mafai ona galo le faatalofa nai o tatou ao sinasina, ona ou te talitonu ma ou iloa ia, o la outou nofo tatalo ma la outou tapuaiga, o lo o manuia ai ou tama fanau i lea aso ma lea aso. E tele o taimi matou te ulufale ai ma ulufafo, ia aua le tautua i totonu o aiga, totonu o Malo, o galuega ma tulaga uma faapena. Talitonu o lo o outou tapuaia le alofaiva atu o ou tama fanau. O lea e faatalofa atu ai le polokalama i lenei afiafi, ia, ia te outou nai ou matua, nai ou tamā matutua ma nai ou tinā matutua. O fea lava le mea ua e matamata ma e maua mai ai le tatou polokalama i lenei afiafi, faatalofa atu le suafa manumalo Iesu Keriso. Talo pea i le Atua ia foai atu pea le malosi o le tino, ia e le gata i lea o le agaga ina ia faapena ona faatumuina le ola faaleagaga ma ia faapena ona ola pea Iesu i totonu o tatou agaga ma o tatou ola lea, ia e faatalofa atu ai le polokalama ia i lenei afiafi. Ia e faatalofa atu foi i le boss o le tatou polokalama i lenei afiafi, ia le tofine ia Fina, ia i lenei afiafi, ia faatalofa atu boss lenei afiafi. Talitonu o lo o e matamata mai i le tatou polokalama, talitonu foi o lo o e tapuai i lenei afiafi, ia aua le auaunaga le upu a le Atua i luga o le tatou polokalama. Faamanuia tele le Atua ia te oe Fina i lenei afiafi. God bless you Fina. Ia, ou te faatalofa atu foi i o tatou aiga, uo ma e masani, o lo o faapena o lo o tatou feiloai pea i luga o tapega failagi po o luga o le tatou polokalama. Ia, e le gata i lea, ia, faafetai foi i la outou lagolagosua i le share ina o le tatou polokalama i luga o tapega failagi, ina ia faapena ona faalauaitele atu le tatou polokalama i le lalolagi atoa, ina ia soo le upu a le Atua i le lalolagi ma ina ia tele ni agaga e manumalo mo Iesu Keriso. Amen. So e le o le polokalama ia, a o le upu a le Atua ma le agaga paia o le Atua ma le suafa manumalo o Iesu Keriso, ina ia faapena ona talai atu i le lalolagi. O lea faatalofa atu ai ia te outou o tatou aiga, uo ma e masani o le tatou polokalama. Faafetai foi i le faatagaina o le tatou polokalama i totonu o lou maota ma lou laoa i lenei afiafi. Fea lava se mea ua e maua mai ai lenei polokalama, ia ou te faatalofa atu ia te oe i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu foi ia Abigail Niuapu o lo o tatou faatasi i lenei o lo o maimoa mai luga o le tatou Facebook page i lenei afiafi. Ia, amen. Manuia le tautua from, ia, from Melbourne. Okay, ia. Ia, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia te oe le Tofine Abigail Niuapu, ia, mai Melbourne, Australia. I think, yeah, Australia. Faafetai i lenei tofine foi tele foi o taimi ia e maimoa mai ai i luga o le tatou polokalama. Ia faamanuia tele lava le Atua ia te oe le tuafine i lenei afiafi. Faamanuia foi le Atua i lau faalogologo i lenei afiafi, ia i le upu faasoa o le a faapena o le a tatou faalogologo ai i lenei afiafi. Amen. Ia, o sina ou faatalofa lena i lenei afiafi, ia ma le i le paia ma le mamalu o le tatou uo ma aiga, ma e masani e le gata i lea i susuga i faafeagaiga aemaise o tatou tamā ma tinā matutua. Ia, o lo o fiafia e matamata i le tatou polokalama e ala e faalogologo i le upu a le Atua. Amen. Ia ae viia le Atua. Amen. Ia, e a mai lenei, le amataga o lenei vaiaso i feau ma galuega. Ia, e talitonu ia o lo o manuia mea uma ia te outou. Ia, a o lenei afiafi, o outou tagatagai mai i lau ofu lea e fai. Ia, o le ofu lea o le matou mafutaga tamā o le matou pulega, i le North Gal District AOG, i luga i Bay Area, lea la e fai mai strong man, strong man, o le matou ofu o le matou mafutaga tamā aoao i le weekend na tea, le Aso Toonai lea na tea, ia lea sa fai ai le matou mafutaga, ia it's a strong man, ia o i ai ma le mau lena, ia o lo o maua mai le Iosua muamua fuaiupu e 9, Joshua verse 1, I mean Joshua chapter 1 verse 9, nga e fai mai ai, fai mai Iosua, Iosua e tasi, mataupu e tasi fuaiupu e 9, le fetalaiga a le Atua ina ua fai atu le Atua ia Iosua, ina ua faamalosi e, ina ua maliu nā o Mose, ua maliu nā o Mose, ona filifilia ai loa lea o le tagata nei o Iosua e tauavea le, le mataitaiina le Malo o le Atua, le nuu o le Atua o Isaraelu. Lea la na fai atu ai loa le Atua ia Iosua, le fuaiupu 9, fai mai, Ou te le i fai atu ea ia te oe, ia e faamalosi ma lototele, aua e te fefe, aua e te mataʻu, auā o le Alii o lou Atua, o lo o ia te oe i mea uma e te alu i ai. Amen. Le faapalagi faa-Peretania fai mai, Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Ia, ia, o le faamalosi a Iesu Keriso, o ia le Atua, ia Iosua, o lona uiga, o le faamatala mai i, usa la o tatou tamā, o tatou tamā ua avea ma maulu o tatou aiga. Amen. E maomia la se tamā foi gane e avea maulu ma e avea maulu o aiga, ma ia taitaiina le aiga i le Malo o le Atua, ma ia tausolomua i le tamā ona fua mai ai le olaga auauna i le Atua ma le tagata e manao e fai o ia ma faaitaitaiga lelei i lona aiga. Lea la e fai mai le upu, ia e faamalosi. Amen. Fai mai le upu, ia e faamalosi ma e lototele. Aua e te fefe, aua e te mata'u, auā o le Alii lou Atua, o loo iā te oe i mea uma e te alu ai. E oo lou taitaiga o lou aiga, e oo lou, lou faiga o lou aiga ma tulaga faapena ia iā te oe le toa o lou loto. Afai o oe o se tamā e fiafia i le Atua, afai o oe se tamā e te mata'u i le Atua ma e faatuatua i le Atua, e tatau iā te oe ona toa lou loto. O mea uma e te faia e te faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. O le faiga o lou aiga, e te taitaiina o lou aiga e ala ma le, e ala ma le finagalo o le Atua ma le amiotonu o le Atua. E te faia ai lou aiga ma e taitaiina ai lou aiga. Aua ne i e taitaia lou aiga i luga o lou sauā. Amen. Aua ne i e taitaiga lou aiga i luga o lou sauā. Aua foi ne i e taitaiga lou aiga i le tele o mea ua maua. A ia e faalagolago i le Atua ma e faalagolago i le Agaga Paia o le Atua, e te mafai ai mea uma e te manao ai oe le Tama, e ala o le avea oe ma ulu o aiga. Amen. So, o le matou, o le matou mafutaga lena i le matou mafutaga i le Aso Tama, le weekend, Aso Toonai ua tuanai nei. Lea ua uma atu. Lea na i ai matou ofu le manaia. Oh, strong man. Oh, amen. Strong man, you know, it has to be courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Amen. Manaia, faafetai i le Atua, manaia le upu sa faapena ona matou faalogologo ai, tolu failauga sa matou i le matou mafutaga tama sa laugaina le upu ma aoaina le upu ia i le matou mafutaga. Faafetai ai i le Atua ona o le o le upu sa faapena sa toe fesoasoani ia te au ma toe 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 maua ai le mafaufau lelei ma le ma le agaga fou e tatau ai ia te au ona fai lou aiga, le mea tonu e tatau ona ou ou fai ai lou aiga, ia avea au ma ulu o le aiga, e ia avea foi au ma tamā e faamanuia i lou aiga, ia maua ai le manuia o le aiga. Pe afai ou te usiusitai i le Atua, pe afai ou te mata'u i le Atua, pe afai ou te faia le finagalo o le Atua. Amen. Auā o le Atua o le faauluuluga o mea uma. O Iesu Keriso o le tatou ulu lea, tatou Tama. A o tatou ua tofia e avea ma ulu o tatou aiga. So e le mafai la e tatou ona tatou taumafai e avea ma ulu o aiga, ae tatou te le faalogo ma usitai le ulu o tatou o Iesu Keriso. Amen. Ia, ae faafetai i le Atua, manaia tele se se fesoasoani pe tele manaia le toe faamanatu i le i le i le olaga auauna ma le olaga tautua i totonu o galuega a le le faiga o le galuega a le Atua, le gata i le galuega a le Atua, ia, o ou galuega i totonu o lou aiga, ia, ia avea oe ma se tama e te fiafia i le Atua ma ave lou aiga i le Atua. Amen. O lea, ia, ae faafetai i le Atua, faafetai i le Atua i le, le, le matou mafutaga, tele se aoaoga na maua ai. Ia, tele foi ni mea lelei sa faapena ona na toe manatunatu i ai ma toe ma toe taina ai le ola faaleagaga ma lou ola auauna mo le Atua. O lea ia, te tala atu lena, ia, o le uiga foi o le ofu, le ofu le ofu lenei afiafi. Ia, ae o lenei afiafi i le tatou polokalama, ia, E le umi foi se tatou upu faasoa i lenei afiafi. Amen. Ia, ae talitonu o lo o manuia outou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Amen. Ia, o lenei afiafi, aua ne i galo share le tatou polokalama, faamolemole, aua foi ne i galo faamolemole click on the link. E i ai le link na i luga o le tatou la i luga o le tatou description faamolemole, le YouTube channel link is on there. So please click on it and faamolemole subscribe le tatou YouTube channel, share le tatou polokalama faamolemole. Ia, ma lou faaaloalo lava ae talitonu. Ia, ou te talitonu o le a tatou o loa i le upu a le Atua. Ia tele se taimi aua le upu faasoa a le Atua i lenei afiafi, ia, po o le a foi se fetalaiga a le Atua o lo o manao e tatou te faalogologo ai ma fai ma fesoasoani i o tatou ola faaleagaga. Amen. Ia pei ona ou fai atu, ia, o le tatou lava polokalama, ia, e alu lava le faa-Samoa, ia, ma le Igilisi, ina ia faapena ona malamalama atili le toatele o nisi foi e le malamalama i lo tatou aga, le tatou gagana, ia, ae tatalo i le Atua ina ia faapena ona faamalamalama atili lona upu, ia, i le tele o tagata o le a maimoa mai, ia, e le gata i lea, ia, mo oe i lenei afiafi. Amen. Ia, ou te talitonu, ia, o le a tatou o i le upu a le Atua. Ia, lea ua toe 2 minute afa le 8, ia, ma ua tatau foi mo le taimi o le upu a le Atua. Amen. Ia, o le tatou upu lenei afiafi po o le upu faamalosi mo oe ma au lenei afiafi. Ia, e tasi lava si fuaiupu lena, ia, o le a tatou, le a fai ma tatou upu faitau lenei afiafi. Ia, e tatou te faasoa ai, ia, i lenei afiafi, aua le tatou faamalosi i lenei afiafi. Ia, faamanuia tele le Atua i lau faalogologo i lenei afiafi e ala i lona upu matagofie i lenei afiafi. Ia, o le tusi faitau o le a maua mai ai le tatou faamalosi i lenei afiafi. Ia, o lo o maua mai le Mataio e 5, fuaiupu e 8. Amen. O le faaamuia a Iesu Keriso. O lo o maua mai le Mataio e 5, fuaiupu e 8. Amen. Tasi lava le fuaiupu lena, ia, o le a fai ma autu, ia, ma fai ma tatou tusi faitau i lenei afiafi e tatou te talatalanoa ai. Ia, ma tatou faasoa i lenei afiafi i lona upu. Ia, Matthew 5 verse 8. That's our key verse, and that's our verse that we're gonna read today, and we're gonna talk about it. Amen. Matthew 5 verse 8. Mataio e 5 fuaiupu e 8 o le a ou faitauina. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Amen. Matthew 5 verse 8 says, God blesses those whose heart are pure, for they will see God. Amen. The word pure carries a deep meaning. Amen. It speaks of being clean, unstained, and free from mixture. A pure heart refers to an inner life that is undivided, devoted to God, and free from the corrupting influence of sin. Amen. Our message for today, it says, the power of a pure heart. Amen. The power of a pure heart. O lona faa-Samoaina, o le mana o le loto mamā. Amen. O le mana o le loto mamā, pure heart. Like I said, the word pure carries a deep meaning. It speaks of being clean, unstained, and free from mixture. A pure heart refers to an inner life that is undivided, devoted to God, and free from the corrupting influence of sin. Ah, o le upu lea o le mamā, po o le loto mamā, e tautala i le mamā. Ah, e leai se pisia. Amen. O le loto mamā e faasino i se olaga e le mavaevae. Ah, life that is undivided. Amen. E tuutoina atu i le Atua ma saoloto mai i taʻiga leaga o le agasala. Le loto mamā lena. Amen. We live in a culture that normalize impurity. Amen. Ua tatou i ai nei i se lalolagi ua avea mea leaga ma mea le mamā pei o se mea normal, pei o se mea ua masani ai, pe ua se mea ua masani ona vaaia pea ma vaaia pea ma vaaia mea, vaaia pea. Ah. O le lalolagi lenā lea ua tatou i ai. The culture, this, we live in a culture that normalize impurity. Amen. Society seems to glorify lust, and celebrate the pursuit of whatever the flesh craves. But that pursuit of pleasure doesn't bring happiness. And it is keep us from seeing God and experiencing the beauty of his presence. Amen. O le olaga nei ua tele na fiafia tuuinanauga o le tino. Ah, o le toatele o tatou le olaga nei, ma le taimi nei, ua pei ua tatou fiafia i mea o le tino ma tuuinanauga o le tino. Ah, ma mea uma lava ua manao ai le tino. Amen. O le mea faigata lenā lea ua tupu i le vaitau lenei. Ua tele o tagata ua manao, ua fiafia, ua tele ina fiafia i manaoga o le tino, ma faataunuu manaoga o le tino. Ae le gata o manaoga o le tino, a o tuuinanauga o le tino. Amen. A o le tuuinanauga ma fiafiaga ma naunauga o mea o le tino ma manaoga o le tino, e te le maua ai se fiafia moni. E te le maua ai se olioli moni. Ah. Ma o mea foi ia ua poloka ai lou vaai i le Atua, ma molimauina le matagofie o lona mamalu. This is what is blocking us to see God and to know what God's plan for you. Amen. Impurity, whether through lust, amen, whether through lust, hidden indulgence, or unchecked desire that clouds our vision of God and slowly harden our hearts. O mea nei ua faapena ona ona pogisā ma ua leaga ai lo tatou, le tatou vision i le finagalo o le Atua ma ua silō ai le tatou iloa o le Atua ma o tatou loto. Even small compromises soon grow into stronghold that still our peace and clarity. Purity is essential for us to live as God intended and as our heart actually desired. Amen. A mamao tatou loto, tatou te momoo, e tatou te momoo i mea paia ma faatauina, ma faatauaina le amiotonu. Pe afai e mamao tatou loto. O le uiga o le tatou ia mamao tatou loto, a, ia aua ne i ai ni mea to'i nanauga o mata, to'i nanauga o le tino ma manaoga o le tino i totonu o lou loto, ae ia mamā. Aisea? A foi o lou loto e afio ai le Agaga Paia o le Atua. Amen. Afai e mamā lou loto, e leai se mea e faalavelave i lou loto, e leai se mea e faapena ona tumu ai ma eleelea ai lou loto. A, e i ai le Agaga Paia o le Atua ia te oe. Amen. When our hearts are pure, we long for what is holy and value what is righteous. Pe afai e tā mamao tatou loto. Amen. O le taimi e suia ai lou tagata ua e salamo ma ua e sau e ave lou tagata i le Atua, e tuuina mai e le Atua ia te oe le loto fou ma le agaga fou. Pe afai ua e salamo moni ma ua e sau e ave lou loto, lou tagata i le Atua, ona e maua laia o le loto ua mamā. When your heart are pure, we long for what is holy, or you will long for what is holy and value what is righteous. Amen. We look to God for satisfaction rather than a pleasure of the world. Offer because we know He loves us and has all we need. Ah. Ua pau ana mea tatou te mananao ai. Me e manao ai o tatou loto mo tatou tagata, mo tatou agaga ua nao le Atua. Ah. Ma lona faamaoni. O mea ngā e faatosiga i ai lou loto. A oo ina ia avea oe ma tagata ua matau i le Atua, o lou loto e faatosiga i mea faaleagaga. Ah. E oso lou naunau e te tautua mo le Atua. E oso lou naunau e fai le amiotonu. E oso lou naunau e faaali atu le alofa i tagata. E te fesoasoani i e o lo o moomia se fesoasoani. E te talai atu le upu ma le finagalo o le Atua i tagata. O le mea lena e maua i le tagata ua mamā le loto. Ah, o le tagata ua i ai le agaga fou. Ua le toe tagata tuai a ua faafouina mea uma. Amen. E te le mafai ona e maua se loto mamā. Amen. Pe afai o lo e fiafia pea mea o le olaga nei. Mea o le tino, ma le tuuinanauga o le tino, ma manaoga o le tino. O mea ia o lo o faapena o lo o sau le tiapolo e faasese ai oe le tagata kerisiano ma a'u le tagata kerisiano. O le a? O tuuinanauga o le tino ma manaoga o le tino. This is one of devil's or the Satan favorite weapon to bring you down. O mea o tuuinanauga o mata. O manaoga o le tino. Amen. O le manaonao i mea tetele. Amen. A o le loto mama, amen, e fiu lava mea o le tino ma tuuinanauga o mata ma manaoga le tino e taumafai e sau e faaleaga oe ma taumafai e faakoilalo oe. E le mafai lava ona faalavelave ai me. Aisea? Ona ua o ia te oe le loto mama, o ia te oe le agaga o le Atua. Ah. O le loto lelei ma le loto mama e afio ai le agaga paia o le Atua. Purity doesn't make God love us more. It simply clears away what block our ability to experience Him. Amen. His presence becomes more real. His voice easier to hear. His love easier to receive. O le taimi ia ua faamaina ai oe, ua faafaigofie ona e lagona le leo o le Atua. Ua faigofie ona e faalogo i le leo o le Agaga Paia. Ua e faafaigofie ona e faalogoina le mana o le Atua ma le mana o le Agaga Paia ia te oe. Aisea? Ona ua faafouina, ma ua mamā lou tagata, ma ua mamā lou loto. Ah. Amen. The pursuit of purity is about life. Amen. Not legalism. Not legalism. Amen. Paul urging Timothy says, run from anything that simulate youthful lust. Instead, pursue righteous living, faithfulness, love, and peace. Enjoy the companionship of those who call on the Lord with pure heart. Ah. Fai atu Paulo iā Timoteo, fai mai, ia e sola ese i tuuinanau o taulelea. Ia e tausisi i le amiotonu, ma le faatuatua, ma le alofa, atoa ma le filemu, faatasi ma i latou o e valaau i le Alii, ai i le loto mamā. No. Faamalosi Paulo iā Timoteo ina ia faapena ona mataala. Ha. Ia aua ne i e tuinanau i le olaga sesē ma le olaga faigata o lo o fai e isi tagata pei o oe ma au. E isi taimi e vave ai ona faatosina o tatou loto ma o tatou mafaufau ona o mea o lo o e vaai atu ai po o le tauanau mai o ou uo ia te oe i le mea e le tatau ona e alu ai, a ua tauanau ai oe te alu. O mea la na e tatau ona e faaeteete ai. Ia e sola ese. E fai Paulo iā Timoteo, ia e sola ese ma tuuinanau o taulelea. He warned him. Amen. O oe foi le tagata kerisiano, ah, e tatau ona tatou galulue faatasi. Tau ona tatou faamalosiai i le tasi i le tasi. Ina ia tatou mafaia ona tetee le tuuinanauga o le tino ma le tuuinanauga ma mea faasese o le agasala. Amen. Tatou faamalolosi i le Atua. Faia le finagalo o le Atua. Ia maua le loto mamā, o le mamā o le loto e mamā ia u mea fai. O le mamā o lou loto e mamā ai lou ola faaleagaga i le Atua. E le ia te oe se, se loto a sesē po o se loto taufaaleaga, po o se loto ua tigā, po o se loto e ua, ua fuā i se, i a, tulaga faapena. Ia mamao o tatou ola, ia mamao o tatou loto, ma o tatou ola, ia mamā. Amen. I love. Amen. O le tulaga lena e tatau ai ona tatou galulue faatasi. Amen. We don't have to do this alone. Amen. Purity is the work of the Holy Spirit in us. As we walk with Him, He produces self-control, renews our mind, and creates new appetites. Ah. O le aoga lena e tatau ai ona mamao o tatou loto auā e afio ai le Agaga o le Atua. E tatou te savavali faatasi ma le Agaga o le Atua. O le Agaga o le Atua na te, na te fesoasoani ia te oe i taimi o faigata ma puapuaga. O le, o le, o le, o le, o le Agaga foi o le Atua, na te avatua ia te oe mafaufau lelei, a, na te, faa, na te faasino ia te oe tulaga sao ma le auala sao e tatau ona e savali ai oe le tagata kerisiano ma le tagata faaolaina. A, o le Agaga Paia foi na te faatupuina mea lelei ma mea fou i lou olaga. Renews our mind and create new appetites. Ah. Amen. Ke loaʻa oʻonga e manaʻo foi ngale e, e lusi lou kino. Ah. E kakau ona sui lou ai. Ah. Kaunga change your appetite. Ah. Ae le o le manaʻo, ae le o le manaʻo e lusi le kino, ae koʻanga e ai le mulu pipi ma. Ah. E kai faapena foi la le loko mamā ae afio, ae i ai le Agaga Paia o le Atua i totonu o lou loto. Ah. E na te fesoasoani ia te oe, na te taitai ia te oe, na te faatonu ia te oe, ah. Na te faatupuina foi ni mea lelei ma mea fou i totonu o lou olaga. Pe afai e nofo le Agaga Paia o le Atua totonu ia te oe una ua ia te oe se loto mamā. Amen. O le paoa lena o le loto mamā. O le malosi po o le mana na o le tagata i ai le loto mamā. O le a? O le i ai o le Agaga Paia o le Atua ua nofo i totonu ia te oe, a, ma ua faatuputeleina e le Agaga o le Atua le malosi ia te oe, ma faatupu mea silisili ma mea lelei i lou olaga. A, ua mafai e le mana lena o le Agaga Paia o lo o nofo i totonu o lou loto, ona faatupu vavega i lou olaga. O le mana foi lena o le Agaga Paia e te mafaia ai ona e le talia mea o le tino ma mea o le tuuinanauga o mata ma manaoga o le tino. Amen. The power of a pure heart. Ah, viia le Atua. Faatalofa atu i lenei afiafi, ia si ou tuafafine ia Toloa, Toloa ai sister. Faamanuia tele le Atua ia te oe tuafafine. Faafetai le faatasi mai i luga o le ta polokalama i lenei afiafi. Talitonu o lo o manuia oe. I love you sis. Ah. Amen. So o lona uiga la, e tatau ona tatou faataitai ma tatou faamamalu ma, ma, ma tatou faia le mea lea o le O le i ai o le loto mama. Faamama lou loto. Ah, tau ai i fafo mea e le aoga. O a mea nga e faafaigata ai ma pugitia ai, ah, lou vaai i le Atua ona o lou loto i le tele o lapisi ma tulaga faale tau ai i fafo. Love says, ah, tau ai i fafo. Amen. Ua o le isi ngā mea ua faafaigatā ai, ona e iloa le finagalo o le Atua ma ua faafaigatā ia te oe na e vaai ma e iloa fuafuaga a le Atua ia te oe, ona o lo o le silafia e le agaga o le Atua, o lo o i ai mea nga e lapisia ai totonu o lou loto. Ah, e te iloa oe a oo ina tele mea le aoga i lou loto. Ah, tele ni lapisi foi ngale e le tatau ona i totonu o lou loto. Ah, e leai ni mea lelei e tutupu i lou olaga. Aisea? Ona na o lapisi, lapisi, lapisi mea na i totonu o lou loto. Ah, e faafaigatā ai foi la ia te oe ona e faalogo le Agaga Paia o le Atua ma le musumusuga o le Agaga Paia o le Atua, a ua le maua se auala e sau ai le Atua i totonu o lou loto ma nofo i totonu o lou loto, ona o le tele o le lapisi o lo o i totonu o lou loto. Ah, faamama lou loto. Afai o lo o tiga lou loto i se isi tagata, faamagalo ma faatoese. Ah, faamagalo ma faatoese. Amen. E ke iloa. E iloa e tagata o le lalolagi ma tagata o lo o fiafia i mea o le tuuinanauga. Ah, o oe o le tagata o le Atua, ona o le vaai mai o le mamā o lou loto. Faafefea ona o latou iloa? Ah, o oe le tagata kerisiano lea e mamā le loto. O fua o lou olaga ma fua lelei mea e te faia. Amen. O lenā e iloa ai le la, a le mea la lea o tatou omai tatou tala'i le upu o le Atua. Amen. Viia le Atua. Ah. Tala'i le upu o le Atua. Tala'i le alofa o Iesu Keriso. Faailoa tagata, tagata o lo o fiafia i tuuinanauga o le olaga ma tuuinanauga o le tino. Ah. A lē faaletonu lou loto, matuai leai lava se uiga. Amen. Matuai leai lava se aoga. Leai se aoga o lau sau. Afai o lou te sau, a, faataitaiga, afai o lou te sau e tala'i atu le loto ia mamā i luga o tapega faailagi po o le luma, po o luga o le tatou polokalama, ae o lea e ti pe ita lou loto i si ou tuafafine ia Toloa, matuai maimau atoa le mea lea e fai. E maimau atoa le lau galuega lea e fai, o lou sau e tala'i atu le alofa o le Atua, ou te sau e tala'i atu le lelei o Iesu, ou te sau e tala'i atu, a, ia tuu mea o le lalolagi, ia tuu mea faalelalolagi ma tuuinanauga o le olagi, ae sau e ave lou ola i le Atua, ae vaai mai le Atua, o le tiga ma leaga lou loto i lou tuafafine ia Toloa. Ah. Tusa o lea ua pepelo, lea ua pe... e fai o lou pepelo i luma o outou, a o lou pepelo i luma o le Atua. E silafia e le Atua o lou loto. Ah. E tatau la ia te oe le tagata kerisiano, e tatau ia te au ona ou sau e faasoa atu ia te oe le upu a le Atua. Ah. Ia mamā lou loto. Amen. Ia avea lou loto ma se loto o lo o afio ai ma fiafia ai le Agaga Paia o le Atua e sau e nofo ai. Amen. Ia aua ne i ai se tagata ou te ita ai po o se tagata ou te le i faamagaloina. Auā o le loto mamā, o le loto, o le loto e leai se pisipisia. Which is hard to do. Ona aisea, o lea tatou te ola i le lalolagi nei. o le lalolagi o lo o taa ai le tiapolo, tele ai le faaosoosoga, tele ai le tuuinanauga o le olaga ma tuuinanauga o le tino. E tatou te le sao pea i luma o le Atua. E i ai taimi e tiga ai lou loto. E i ai taimi ou te sese ai. E i ai te taimi ua ou le usitai ai le musumusuga o le Agaga Paia. E i ai le taimi ua ou le faia ai le amiotonu. Amen. Viia le Atua. Oh. Ae ia aua ne i o tatou faavaivai ai. Amen. Ia aua ne i o tatou faavaivai. Pe tatou te agasala pea, ma tatou pauu i lea aso ma lea aso. Aua ne i galo na e alu e te tootuli ma e faatoese i le Atua. Tatalo i le Atua ma faailoa i le Atua. Ua e sese. Faamagalo ia te au le tagata agasala. Le Atua e, le Alii e, ua ou toe faavaivai foi. Faamolemole, faamagalo lou atalii. Auina mai, toe tuuina mai se loto lelei ma se loto mama, ina ia toe faapena ona toe nofo le agaga o lau afio i totonu o lou loto, ina ia mafaia ona taitaiina lou agaga, faataitai, ma, ma, ma taitaiina lou olaga, ma faatonu ia te au, ma faasino ia te au, ma faaolaola ia te au. Amen. Ma ou usitai i le agaga paia o le Atua. Amen. Aua ne i avea mea o le agaga, o i mea o le, o le tino, e tatou te faavaivai ai. Aua foi ne i avea mea o le tino e tatou te faatuatua i ai o mea tuuina-nauga o mata o manaoga o le tino, ma lagona o le tino. Ah. Faamoemoe i le Atua. Tatou faamoemoe i le Atua na te aumaia le loto fou tuuina atu ia te oe le loto lelei. Amen. Viia le Atua. Oh. You can have a pure heart. Oh. You can resist Satan's lies and the world's temptation. Oh. God is on your side. Amen. E mafai ona tatou maua uma le loto mama. E mafai ona tatou maua uma le loto fou pe afai e tatou te faamaoni i le Atua, pe afai e tatou te faatoese i le Atua, ma tatou salamo i le Atua. Ah. E mafai ona aumai e le Atua se loto fou mo i tatou. E mafai foi ona tatou tuli ma tetee mea pepelo o le tiapolo ma mea sese o le tiapolo o lo o faaoleole ai o tatou tagata. Ah, ma mea uma o le tuuinanauga o lenei lalolagi. Amen. O lo o i ai le, o lo o au le Atua mo oe ma au. Amen. O le tatou polokalama foi ma le tatou upu faasoa i lenei afiafi. Amen. Na o se fesoasoani ia te oe ma au. O le tatou faasoa foi i lenei afiafi, e fai ma fesoasoani ia te au ma lou ola auaunaga i le Atua. Amen. E pule foi oe i lau filifiliga, pule foi au i lau filifiliga. Ou te le mafai foi ona ou sau e sui oe. E le suia e le au ma le pokalama lenei a lou olaga. E fai ia e oe lau filifiliga. Ua na o le Atua ma le Agaga Paia o le Atua na te mafaia ona suia lou olaga. Not me. Ou te le mafaia ona ou alu atu, a, tuu atu ia te oe se loto lelei. A, ua na o le Atua. Ua na o le Agaga Paia o le Atua na te mafaia ona fai. A o lau galuega, o le faasoa o le upu o le Atua, o le tala'i atu o le upu a le Atua. A o le Agaga Paia o le Atua, o ia lea na te suia o lou tagata, o ia lea na te faatonu ia te oe ma musumusu atu ia te oe, ma fesoasoani atu ia te oe, e ala i lau filifiliga. Pule a oe i lau filifiliga. A o a'u ia le tagata ua ou alofa i le Atua, ma ua ou mana'o ou te galue i le, mo le Atua, ma ave lou tagata i le Atua ma faia lou finagalo, lea ua ou filifilia ai le Atua e avea ma ou, ma, ma ou Atua. Talia Iesu Keriso e avea ma ou Alii ma ou Faaola. A. Ma ia ou taumafai ina ia sa'o pea lo'u olaga auauna i le Atua ma lo'u savaliga mo le Atua. O lea foi ou te taumafai a'u ia, ia sa'o ma tonu lo'u olaga ma lo'u ola auauna i le Atua. That's why I don't have no business to talk about the way you live and the way, you know, the life you choose. I don't have no business to judge you. It's not my job. Amen. I have my own things to deal with. And I know you have your own life. E i ai foi mea o na e te faafaigata ia te oe. A o lo tatou ola auauna i le Atua, ma le tatou avea ai o tatou ma fanau ma fafine ma atalii o le Atua, ma taua tatou o tagata kerisiano, e tatau ona tatou galulue faatasi, e tatau ona tatou faamalosia'i le tasi i le tasi. Ah. Pe te agasala, pe e te le fiafia i le lotu, a, pe e te, po o le a le toaiga olaga na e te ola ai, a. Sau pea. Faalogo pea i le upu a le Atua. Amen. Tatou galulue. Just because you're living in the world, you do whatever you want to do in the world doesn't mean I'm going to stop preaching and give you the word of God. I'm still going to preach the word of God and let you know that God, that Jesus is the only way for you and I to go to heaven. If we accept Jesus in our heart and in our life and walk and do everything according to God's will. Amen. Ou te le mafai ona ou taofiafia le galuega o lo o manao ai le Atua e te faia, ia ou sau ou te faasino ma, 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 ma faasoa ia te oe i le upu a le Atua. E te le, ou te le mafaia ona ou taofia. Ah. O lo'u fesoasoani, afai ou te taofia, o lona uiga, ua ou le alofa i le Atua ma Lona galuega. O lona uiga, ua ou le alofa ia te oe lo'u uō, o oe la'u tuafafine, o oe la'u tamā, o oe lo'u tinā, o lo'u pologa pea i tuuinanauga ma fiafiaga o le olaga ma le tuuinanauga o le lalolagi. Like I said, e pule a oe i lou filifiliga, pule oe i le faiga o lou olaga, pule foi au. I don't force you to come to God. Ou te le fosia oe e, e, e fosi mai oe ke sau i le Atua. O le mea lena e tuu ai ia te oe ma lou filifiliga. O le mea o loo manao ai lou loto, that's mea na e te manao ai. A o le Agaga Paia o le Atua, o le Agaga Paia o le Atua e i ai lona malosiaga ma lona mana e mafai ai ona suia lou loto faigata, e mafai ona suia ai lou loto o lo o faapena o lo o tumu i, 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 i mea sese ma mea leaga ona o, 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 o tuigagauga o mata ma manaoga o le tino ma naunau i mea o le tino, e mafai le mana o le Atua na ona suia lou loto. Ma auina mai oe ma taitaiina mai oe i le faaolataga. Not me. E le o au, e le o tatou polokalama. O le mana o le Agaga Paia o le Atua. A, na te fesoasoani ia te oe ma faamatala, ma faamatalatala ma vailiili ma faasino lelei ma faamamā, a, lona upu i lou loto. A, ina ia goto i lou loto lona upu i lenei afiafi. Ina ia e maua se loto fou ma se agaga fou. Amen. Fai mai le, fai mai le Salamo a Kavika. A, fai mai, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit with me. A, fai mai Kavika i le Atua, le Atua e, ia e faia se loto mamā mo au, ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te au. Only God, only the Spirit of God can change you if you willing to give yourself to Jesus. E leai se mea e faigata i le Atua. O a mea o loo faafaigatā ia te oe, o a mea o loo pugutia ai lou fia sau i le Atua, tatalo ma tulivae i le Atua. Amen. Tatalo ma tulivae i le Atua. E ke iloa, na ou tala ma le moni. O le suiga o lou olaga, e le o la'u malosi, e le o sa'u mana'o na mafua ai ona sui lo'u olaga ma ou tumau ai i le Atua. No. It was the Holy Spirit of God. O le Agaga Paia o le Atua na mafua ai ma faafaigofie ai ona sui lo'u olaga mai le olaga tuai sa ola ai ma le olaga faigatā sa ou ola ai. Ua na o le Atua, o le Atua ma le Agaga o le Atua, o sa mafai ai ma faafaigofie ai ona suia o lo'u olaga, ma ua avea ai a'u ma se tagata ua faafouina, ma ua ou maua se agaga fou, ma ua ou maua le loto fou, ona o le galue mai o le mana o le Agaga Paia o le Atua ia te au. E le o so'u uō, e le o so'u aiga, e le o so'u, e le o lo'u to'alua, e le o lo'u fanau, e le o lo'u uso, e le o o'u tuafafine, e le o lo'u tamā, e le o lo'u tinā, e le o lo'u faifeau, e le o la'u ekalesia, a o le mana o le Agaga Paia o le Atua sa suia o lo'u olaga. It was the Spirit of God that changed my life, that speak through me, that I still have a chance to come back to God. Amen. Na ou ola foi i mea o le lalolagi. Na ou fiafia foi i mea o le lalolagi. Kala ma le mo'i. Amen. Le taimi sa ou ola ai i le tuuinanauga o le olaga, sa ia te au se loto palapalā. Sa ia te au se loto ika i taimi uma. Sa ia te au se loto faamaualuga i taimi uma. Sa ou le fiafia, sa ou ika, ah, sa ou ika ma ou le fiafia i tagata, tagata loa, tagata kerisiano. Ke iloa oe au, na ou tala ma le moʻi. O lou ika ia ma le kīgā o lou loto, taimi lea. This is why God gave me this vision to do this. O ke sau e kālaʻi le upu a le Atua i luga o le tapega failangi, ona o lou molimau, a, i le olaga sa ou ola ai, tele se molimau taua o lou olaga ma le olaga sa ou ola ai, e fai ma fesoasoani i nisi o uō, aiga, a, o pele ia, o e pele ia te au, a, e faamalosia ai o latou ola ina ia omai i le Atua ma taitai mai i le Atua. Pei ona ou fai atu, e le faigofie le olaga sa ou ola ai. A, sa ou fafo i le lalolagi ma ou fiafia e faia tuinanauga o le lalolagi. You name it, I done it. Amen. Sa ia te au se loto, se loto ita ma se loto faigatā. Ou te le manao e tatala lou faalogo. Ou te le manao foi gale e lakalaka mai se tagata amiotonu ia te au i nā vaitaimi. Ke iloa a oo na sau se tagata ia te au, se tagata lotu ia te au, e faatonu mai au ma fai mai ia te au, paoa, tuu ngā mea, sau i le Atua, ke loa, ki ngā i lou loko. O le loto lenā sa ia te au. Na kīgā ai lou loko. Ina ua ou nofo mai fafo i le lalolagi ma ou maka'i mai le, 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 le li'o lea o le au faaolaina, a, le faaolataga. Sa kīgā i ai lou loko. Sa faafaigatā ia te au ona talai lou loko. A, E talai lou loko ma ia faahulu le agaga o le Atua i totonu o lou loko. Aisea? Ona sa ia te au le loto palapala ma le loto eleelea. Le loto faamaualuga. Le loto sa le manao e faalogo i le upu. Ke iloa oe le tigā lena sa ia te au sa, sa mafua ai ona atili ai na ou taalo i le Atua. Na ou taalo i luma o fofoga o le Atua. Amen. O ngā i le Aso Toonai. Ulaula le vaiaso atoa. Palau vale le vaiaso atoa. Ae oo le Aso Sa, alu ao le seleni, alu ao sene o le, o le lotu. Oo i aso faamanukuga, ua alu kufa le faamanukuga. Taalo i luma o le Atua. Le olaga lena sa oo ai ia te au. Le loko sa ia te au, sa ia te au le loko kīgā. Sa ou alu e fai ona o le tigā o lou loto. Ina ia vaai mai tagata ia faapea, a lea ua ou sau e, lea ua ou sau lotu. Lea ua avea au ma tiakono, ua avea au ma sau e ao le lafoga, kufa le faamanukuga, taalo i luma o le Atua. That's how dirty my heart was. Eleelea, palapala. Ai ke loa. Aga le alofa le Atua ia te au. Ua leva na i lalo le 6 futu. Penei le taimi lenei. Penei o le taimi lenei o la e oi le seoli. Penei le taimi lenei o le mū le, a, le mū le agaga i le seoli. Amen. Penei le au ke oi i lenei taimi. I le vevela ma le matautia ma le, ma le leaga o le seoli. Ai ke iloa. Le taimi nei, e oo mai le taimi nei, e alu lava lou mafaufau. E alu lava lou mafaufau i le taimi i mea sese ma mea leaga na ou faia i luma o le Atua. Ou te faafetaia le Atua. Ou te faafetaia i le Atua ma ou vivii i le Atua, ona o le avanoa sa ia tuuina mai pea ia te au i lea aso ma lea aso. Ou te alafa'i mai ai i lea aso ma lea aso, a o lou ola pea i le agasala, ma faia mea sese ma mea leaga, ma taalo i luma o lona, a o silasila ona fofoga. Ke faafetaia ai le Atua i avanoa nei e tele, sa ia tuua mai pea ia te au, a o ou agasala pea, lea ua mafua ai, ua ou maua ai ma ua suia ai lou olaga ma ua ou faalogo i le Agaga Paia o le Atua, ma ua vaese ma ua kiligi ese e le Atua le loko leaga ma le loko palapala ma le loko eleelea, a, ma le olaga sa ola ai, ua faamama e le Atua. Sa ou ola i se olaga faigata. Olaga fo'ifo'ia'i. le olaga tauvalea. Ae ou te faafetai i le Atua. Ua suia e le Atua lou olaga. Na ou talia le Agaga Paia o le Atua. Na ou faalogologo i Lona Agaga. Na sau a le Atua i Lona taimi ia te au. Na sau le Atua i Lona taimi ia te au e musumusu ai ia te au. Ua tatau ona ou sau i le Atua, manu o lo o maua pea lou avanoa. Na ou sau a au ua ou alu i le Atua. Na ou sau ua ou alu i le Atua, ou faatoese i le Atua, ma ou tatalo i le Atua faamolemole, fesoasoani mai i lou olaga faigata. Lou olaga e fiafia i mea o le tino ma tuuinanauga o le tino. Fesoasoani mai ou te le mafaia ona ou suia. Aunoa ma lou fesoasoani Agaga Paia o le Atua. Te iloa, ina ua ou talia le Agaga Paia o le Atua ma ou usitaia le Agaga Paia o le Atua, ma faia uma mea na faatonuina ai e le Agaga o le Atua au e tatau ona ou faia, lea ua suia ai lou olaga. Lea ua faaaogaina au e le Atua e talai ma faia Lona finagalo i luga o tapega faailagi. Aisea? Ona ua tuuina mai e le Atua le loto fou ma le agaga fou ia te au, ma ua faafouina lou tagata, mai le tagata tuai sa i ai, ma le matagā, ma le palapalā, ma le eleelea, mai le tagata fou ua faafouina e le Atua. Ua avea au ma tagata fou, a o mea uma ua ou faia, ua ou faia ma le mataʻu, ua ou faia ma le faaeteete, ua saoga le alu le olaga pei o le mea sa i ai sa alu ma le atoa, a o le taimi lenei, ua fai ma le faaeteete, ua faalogologo i le agaga o le Atua, ma ua faatonu mai e le Atua le lou olaga, ah, ma musumusu mai pea le agaga o le Atua ia te au. Le mea lena le tatou polokalama, tatou aiga uo ma e masani o lo o matamata mai lenei afiafi, ua na o le Atua ma le agaga o le Atua na te mafaia ona suia lou olaga. You can't change your life. A e taumafai foi e sui lou olaga, e te fiu e sui, pe a le i ai le agaga o le Atua. Amen. O le agaga o le Atua e tau ona alu i lou loto. Auā o le agaga o le Atua na te faafouina o lou loto. That's the only way for you e suia ai lou olaga ma e talia ai Iesu pe a ia te oe se loto ua e sauni e te sau i le Atua. E te iloa, o le taimi lenei, a e ala ifo i le taeao, ma lea taeao, ma lea taeao o lo o e maua le ola, aua ne i galo ia te oe. O le avanoa lena o na e avatu e le Atua ia te oe. O le avanoa lena e tatau ona e salamo ma e sau e ave lou ola ma fai sou filifiliga lelei e ave lou ola mo le Atua. Amen. Pei ona ou fai atu, ina ua suia e le Atua lou olaga ma toe aumaia au i totonu o le faaolataga, e le mafaia ona taimi uma e alu ai lou mafaufau. Auai ka fefe pe aga faapea o la e ou te i fafo i mea o le lalolagi ma, ma tuuinanauga sa ou fiafia e fai, a ou maliu i lena taimi. Ua penei le taimi nei o lou agaga o la e ke oi i le seoli, le taimi lenei. E alu ai lava lou mafaufau, ona o le alofa o le Atua ia te au. Afai la i le taimi lenei o lo o e fiafia, e le o i ai sou, you don't have no relationship with God. Amen. or you just know God, you know Jesus, and you don't have no relationship with you, with Jesus, this is the time to have relationship with him and give your life to Jesus. Manu o lo o e maua pea le avanoa, o lo o e mafaia pea ona e manava. O le taimi lenei e tatau ona ave ai lou loto i le Atua. Amen. Manu o lo o maua lou avanoa. Aua ne i foi tou faapea ua ou amiotonu. No. I'm way far from that. Ah, e i ai taimi ou te faavaivai ai. E i ai taimi ou te paʻū ai. Ae le mafai ai ona ou faavaivai, e tatau ia te au, a e paʻū, toe tū i luga tafitafi, toe tamoe. Amen. Aua ne i manumalo le tiapolo. Aua ne i faapea ua, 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 ua malo loa le tiapolo ma, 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 ma faapaʻū oe e le tiapolo ona o ana mea sese. Aua ne i e nofonofo ai i ina. Ia vaai mai lava le tiapolo ua e toe tu i luga ma ua e toe tamoe. Ma ua e toe alu. Aua, aua ne i e faavaivai. Amen. Fai mai le tala le tusi e faafitu ona, ona paʻū le tagata amiotonu. Amen. Sau, pe ke paʻū, pe ke a po le, tatalo i le Atua, tatalo i le Atua e fesa, e malamalama le Atua. Amen. O le tele o lou, o lou paʻū, ah, the more time you fail, the more, ke iloa, e ke masani ai ona e faalogologo i le, le leo o le Agaga Paia e fesoasoani ia te oe. O le taimi lea e te paʻū ai ma taimi, o le taimi lena o la e le o malosi lou faalogo i le, le leo o le Agaga Paia. Ah, pei o na e tele lou, lou faalogo i le leo o le tiapolo. Amen. Ae foi na o le tiapolo e mafai ai ona tatou paʻū. Ah. Amen. A faapea foi, aua foi nei e faapea ae e sau e ave lou ola i le Atua ma ua ma avea oe ma tagata fou, aua nei e faapea o le a le o le a e o le a lelei ai lou mea uma o lou olaga ma la e toe le toe oo i ni faigata ma puapuaga. No. E te uia lava puapuaga ma faigata o le olaga. Amen. Ona o le taua lea tatou te i ai, o le taua faaleagaga. E le o se taua faaletino. Amen. E le o se taua faaletino. A e sau i le Atua, faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Tatalo i le Atua e fesoasoani ia te oe e ala i lau savaliga. Ia e talitonu pea i le Atua, ia e faatuatua pea i le Atua. Ah, e i ai taimi e, e oo ai le vaivai ia te oe. E i ai le taimi e oo ai le vaivai i, i te faalogoina ai le vaivai o lou ola faaleagaga. Amen. We are gonna go through it. Amen. A o le mea fiafia ai le Atua, o le vaai mai i le tagata e faamaoni lona alofa i le Atua. Ah, e faamaoni lona loto ina ia manao ia savali pea mo le Atua. Ah, pe paʻū pe a, e te toe tulaʻi a ma e toe savali ma e toe tepa taulaʻi i le Atua. Amen. O lea, ia o le tatou upu faamalosi lena mo oe i lenei afiafi. Ah, the power of a pure heart. Ah, o le mana o le loto mamā. Ah, o le a le mana lea? O le la tagata ua mamā le loto, ua afio ai le Agaga Paia o le Atua. Amen. O lea, ia, o se upu faasoa ma se upu ma le fesoasoani ma se faamalosi na mo oe ma au i lenei afiafi i luga o le tatou polokalama. Talo i le Atua ina ia faapena ona faamalamalama atili ia te oe lona upu. Talo foi i le Atua ina ia e talia lona upu i lou loto. A mafaufau i ai i le upu. Talitonu. Amen. Ave lou tagata i le Atua, ave lou loto i le Atua, manu o lo o maua pea le ola ma le malosi. Aua se taimi lava e tatou te maliliu ai, e le toe i ai se, se, se isi avanoa e toe maua. You don't have no more chance. When you die, that's it. No more chance. But right now, we still alive, we still breathe. This is the time to make a right decision for you, to give your life to Jesus. Give him a chance to come to your heart and live in you. And he will guide you in the right path, the right way, and he will help you along the way. Trust me. Trust me. Amen. O lea ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Amen. Ia, viia le Atua. Ia, talitonu, ia. Ua tele lenei faamalosi lenei ta, nei afiafi, ia. Aua foi le amatagaina o le tatou vaiaso. A. Ia, faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi i le tatou mafutaga, ia, i luga o le tatou polokalama. Ia, momoli atu le agaga faafetai, ia, mo e sa maua le avanoa tatou te faatasi ai i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, afai ua e sau, ia, a o lea ua uma le tatou faamalosi, ia, e mafai lava ona faatalitali i taimi e uma ai le tatou polokalama. Wait for 1 minute or two, ia, ona e toe kiliki ai lea ia i luga o le tatou polokalama, ia, na e toe matamata ai, ia, ma faalogologo i le upu a le Atua. Amen. Aua ne i galo, ia, share le tatou polokalama, le gata i lea faamolemole, a, tatou YouTube channel, nga ua i luga o le, ta, le tatou Facebook, a, le tatou live lea i luga o le Facebook, a, e le, e le link nga e piko i luga, a, ia, o le link nga o le tatou, a, YouTube channel, faamolemole, ia, kiliki ai le tatou link nga, ia, ma subscribe ai le tatou YouTube channel faamolemole, ia, ma share le tatou YouTube channel faamolemole ina ia tele ni tagata e maimoa mai le tatou polokalama, ia, ina ia maua le avanoa e faalogologo i le upu a le Atua. Atonu e aoga foi lau tanu e subscribe le tatou YouTube channel ma share le tatou page ma le tatou Facebook. Ia, e o le a maua e sisi tagata le, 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 le upu a le Atua ma talia ai Iesu Keriso ma manumalo ai se agaga. Ia, ona o lou share-ina o le tatou polokalama. Ia, e faamanuia le Atua ia te outou o e o lo o fesoasoani, e le o ia te au ma le polokalama se manuia, a o le Atua na te, na te vaai ma silafia, ia, lou, lou agaga alofa, ia, i le tatou polokalama ina ia soo ma faaauau pea le upu a le Atua i luga o tapega faiilagi. O lea faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi ia te outou uma lava. Amen. Ia, sina faasilasilaga a, ia, si o matou ekalesia, a, ia, si o matou lotu o le Rejoice in God's Vision, a, Samoan ALG in Hayward, a, ia, o le taimi nei, ia, o lo o tausueina pea se matou falesa, ia, e matou te tapuai ai, ia, e tatalo atu ai le tatou iga uo ma e masani o le tatou polokalama. Faamolemole, ia, le tatou, i lalo o tatou mea nga e kami foi i lalo, o lo o i ai le tatou information, pe a e manao e fai sou donation, e, po o le a se mea e te manao e te, e te lafoa aua le matou, matou fundraising aua le, le matou se falesa o lo o lo o tausue i le taimi lenei, ia o lou fesoasoani foi lena mo si o matou ekalesia. Ia o lena e alu atu i luga o le, le, le a foi le Cash App, ia ae le gata i lea o le Zelle, ia ma lou numera lena, ia ae fia, ae fia malamalama atili pe te manao e fai sou fesoasoani ae te fia malamalama, e mafai ona e vili mai ia te au. Ia, ae talo atu ai i o tatou aiga uo ma e masani, ia, i sau maomia se fesoasoani, ia, e, ia aua foi le galuega a le Atua. A, ia, e te se mea e te faia aua ne i e galo e te faia mo le Atua. Na, e le, a foi, faaleaogaina foi lou tautiga i, i le galuega a le Atua. Ia, o lo o silafia foi fofoga o le Atua, ia, e ala i lou alofa ma lou fesoasoani foi, ia, aua foi se manaoga foi o si o matou Ekalesia. Lea, ia, faamolemole lava nai ou aiga, o uo ma e masani o lo o maua mai lenei polokalame, faamolemole, ia, o le a fia manao e fai sou donation, pule lava oe, pule lava oe, le, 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 le donation ke manga'o le amount ke manga'o ai. You don't have to be 100 and whatever you can give, you know, God bless you. Faamanuia le Atua ia te oe. O lea ia, se faaaliga lena i lenei afiafi ia i luga o tatou polokalama. O lea ia, ia manuia tele lenei po, a manuia lenei afiafi. Ia, sau se aso toe tatou feiloai i luga o le tatou polokalama. Ia, o le isi tatou polokalama, ia, o le Aso Tofi. Ia, i le taimi masani i le itula e 8, ia, pe a oo atu ai le ola ma le malosi. Amen. Ia, a o lenei afiafi, faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi ia te outou i lenei afiafi. Ia, ae God bless you and ia manuia le Atua ia i lenei vaiaso i feau ma galuega. Lea tatou toe feiloai i le Aso Tofi, i le afiafi i le itula e 8, ia, pe a oo atu ai le ola ma le malosi, ia, i le Aso Tofi. O lea faatofa atu i lenei afiafi, ia, mo lenei taimi, ia, faatofa atu foi i le boss o le tatou polokalama, le tuafafine ia Fina, Fina, ia, manuia le po, ia, faatasi le Atua ia te oe, alofa le Atua puipui oe i lenei po, e le gata i lea, ia, faapena si ou tinā ia Tagilima, ia, i lenei afiafi, ia faamanuia le Atua ia te oe le tinā, ia, aemaise le afafine, po o le tuafafine foi ia Fina, ia, i lenei afiafi, ia, ou te faatofa atu foi i ou aiga, o ou uo, ia, ma e masani i luga o le tatou polokalama, ia manuia tele lava fuafuaga o lenei vaiaso, manuia foi lenei po i malologa, aulia le aso a taeao, ia o le viiga e faafoi i le Atua, ona o Iesu. Amene ma amene. God bless. In the name of Jesus, amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.